Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы еихыршьаалеит аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Аҵара аминистр иажәақәа рыла, Аԥсны ахәыҷтәы лагер ҿыц аартра ргәы иҭоуп. Иҿыцу акәашаратә проект актәи аконцерт мҩаԥысит аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы еихыршьаалеит аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Урҭ аруаа реиԥш арезервтә бригадақәеи аполкқәеи ирылахәын. Дара рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь нарыгӡеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аҳәаақәа ирҭагӡаны изныкымкәа имҩаԥыргеит аӡәҭыҵрақәа. Урҭ раан аруааи арезервистцәеи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аԥышәарақәа мҩаԥыргон. Дара ирылахәын арра ҳаиртә мчқәеи абзырбзанқәеи атанкқәеи аибашьыгатә дронқәеи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи ар рбаза аруааи акәалӡтәы техникеи. Аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара ахысрақәа рыла ихыркәшан Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан. Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьар мчқәа рштаб хада аиҳабы Владимир Савченко аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа ахәшьара аҭо иазгәеиҭеит хықәкыс ирымаз адҵақәа зегь шынагӡаз. Основные усилия в подготовке вооружённых сил республики в зимнем периоде обучения были сосредоточены на эффективном и качественном выполнении требований организационно-методических указаний главнокомандующего вооружёнными силами президента Абхазии, министра обороны к подготовке органов военного управления и войск к решению задач по предназначению, поддержанию их в постоянной готовности к вооружённой защите республики. В рамках развития единого пространства обороны и безопасности решались задачи повышения эффективности деятельности объединённой группировки войск сил Вооружённых сил Республики Абхазии и Вооружённых сил Российской Федерации, способности в обеспечении их военной безопасности и стабильности Абхазии и её союзников. Аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз аруааи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи аветеранцәеи Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа идҵала, џьшьарак аҳасабала иранашьан аинрал-леитенант Сергеи Дбар диижьҭеи 78 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ихьӡала иҭыжьыз амедалқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа зыԥсҭазаара иалҵыз археолог-аҭоурыхҭҵааҩ Мира Хотелашвили Инал-иԥа лҭынхацәа дрыдышшылеит. Мира Константин-иԥҳа лыԥсҭазаара зегьы анаука иазкын, лара ллагала акыр ирацәоуп аԥсуа жәлар рҭоурых-культуратә ҭынхеи археологиеи аетнографиеи реиқәырхареи рыҭҵаареи рус аҟны. Мира Константин-иԥҳа лыԥсҭазаара лалҵра ареспубликазгьы анауказгьы ицәыӡ дууп ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Аԥсны аиҳабыра реилазаара гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаҩ Мира Константин-иԥҳа Хотелашвили Инал-иԥа лҭынхацәа. Мира Константин-иԥҳа ллагала рацәан амилаҭтә наукеи амузеитә усуреи рҟны. Еицырдыруа аҵарауаҩ Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иԥшәма ԥҳәыс лаҳасабала дарӷьажәҩан дивагылан. Акыр дицхраауан ифундаменталтәыз иҭҵаарадырратә усумҭақәа рҭыжьраҿы. Мира Константин-иԥҳа анаҩсгьы инлыжьит акультуратә ҭынха ду ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Гәдоуҭа ақалақь аҿы ашьыжь асааҭ 11 шыҟаз акинотеатр «Киараз» азааигәа аиҿахысра ҟалеит. Аӡәы дырхәит, араионтә хәышәтәырҭахь днагоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи амилициа Гәдоуҭатәи аҟәшеи ишьақәдыргылеит ахысра ҟазҵаз Дәрыԥшь ақыҭан инхо Амиран Беслан-иԥа Гәымба шиакәу. Иара дахьыҟоу шьақәыргылан, иаанкыларазгьы оперативтә ԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан инхо ацәгьауаҩы анаркотикатә маҭәашьар идырбалеит. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр амилициа ахылаԥшра ҭыԥ Мысра аҟны имҩаԥгаз аоперативтә профилактикатә усқәа раан даанкылан Ҷлоу ақыҭан инхоз 1984 шықәса рзы ииз Миқаа Звиади Рауль-иԥа. Уи имырхит Еиқәа џьыба аҟны иҵәахны имаз закәаншьаҭада иааихәаз арҩашьыгатә маҭәашьар. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит иԥшааз даара иџьбароу асинтетикатә рҩашьыга метадон шакәыз. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Атәылауаҩ Миқаа аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵ аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Закәаншьаҭада рҩашьыга змаз имхразы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амилициа ахылаԥшра ҭыԥ Мысра аҟны еиҿкаау ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Аԥсны ахәыҷтәы лагер ҿыц аартра ҳгәы иҭоуп, иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы аҵара министр имҩаԥигаз апресс-конференциа аан. Алагер Артеки Смена захьӡу жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центри рҟынтәи аспециалистцәа адыԥхьалахоит. Ажурналистцәа аҵара министр иеиуеиԥшым азҵаарақәа ирҭеит. Иара убас апресс-конференциа иалахәын Очамчыреи Гәдоуҭеи рҵара ҟәшақәа реиҳабацәа Ҭемыр Гындиеи Адамыр Ҳаразиеи. Инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥхьахә ҭыԥ згарыда? Хәымз ирылагӡаны акультура аусзуҩцәа, акәашацәа еиндаҭлалоит. Иҿыцу акәашаратә проект еицыкәашоу актәи аконцерт мҩаԥысит аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Азал ҭәын, ахәаԥшцәа ирбоз, ираҳауаз иеигәырӷьон. 14-ҩык акәашаҩцәа ҩыџьа-ҩыџьала рыҽшаны актәи аҭыԥ азы еицлабуеит. Иаиааиз 450 000 мааҭ аԥара ирҭоит. Аицлабра актәи амш шымҩаԥысыз ҳкорреспондент Нала Чхьынџьариаԥҳа лыблала. Ари аҩыза шәара ишәымбаӡац, аицлабратә кәашара мҩаԥысуеит Аԥсны. Жәала иузымҳәо, блала иубаша хҭысуп ари. Иреиӷьӡоу акәашаҩцәа еизызгаз апроект еицыкәашоу алахәылацәа раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны асцена дырхыџхыџуан. Рыкәашаратә мцабз убриаҟара иҳаракын, уи зкьымскәа иаанхаз ҳәа аӡәгьы даанымхеит. Акәашаратә еицлабра иалахәуп адуетқәа 14. Урҭ зегь ҷкәынки ӡӷабки рыла ишьақәгылоуп. Дара ҳарзааҭгылозар, акәашаратә дунеи акыр шықәса амаҵ-аӡу зухьоу роуп. Иалахәуп ԥасатәи акәашаҩцәа реиԥш ҳаамҭазы акәашаратә ансамбльқәа рартистцәагьы. Урҭ рахьынтә иҟоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡ ҳаракы змоугьы. Адуетқәа зегьы хьӡык-хьӡык шьҭырхит, урҭ акәашаҩцәа рхала ирхәыцыз ауп. Иҳәатәуп абраҟа аҭаацәаратә дуетқәагьы шыҟоу. Ҭемыри Марианнеи Туибаа аби аԥҳаи роуп. Ас еиԥш апроект шыҟалоз анраҳа, лак-ҩакрада рхы аладырхәт. Агәыԥ иахьӡуп Абжьыуаа. Избанзар, са изахьӡысҵаз астудиа сымоуп Очамчыра араион аҿы, Абжьыуаа ахьӡуп. Нас абжьыуаа аҵанакуа жәдыруеит, нас ауаагьы ирдыруеит иаҵанакуа, убри ахьӡала Абжьыуаа ахьӡысҵеит. Исыцкәашо аӡӷаб сыԥҳа лоуп, 16 шықәса лхыҵуеит. Сара сыстудиаҿ дкәашон. Танец ықәыргылан исыман, нас лареи сареи ҳахы еицыкәашоз исзасит апроект аҟынтәи. Аби аԥҳаи ахы еицыкәашоз ааны, лгәырҭәра хылго лымаӡам. Апроект аҟынтәи сыззыԥшу зегьы ибзианы иқәгыларц азыҳәаны сара саиааиндаз ҳәа смааиӡеит. Аҿар рзыҳәан иахырбогьы ари аԥсуара иатәуп, акультура иатәуп, аҿаргьы ргәы изҳауеит, зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьо. Нас иаҳбап ҳжиури ҳшалырхуа. Акәашаратә проект еицыкәашоу хәымз ицалоит, ахәылԥазқәа фба азгәаҭоуп, концерт цыԥхьаӡа адуетқәа хԥа-хԥа номер ықәдыргылароуп. Актәи аԥсуа кәашара, аҩбатәи Нхыҵ Кавказ жәлар рыкәашарақәа руак, ахԥатәи апроект ирыднагало еицырдыруа ашәақәа афольклор ажанр ахь ииаганы иаԥҵахо амелодиа иацкәашо ракәхоит. Абраҟа иҳәатәуп апроект аҟны иадырҳәало аркәашагатә мелодиақәа зегьы хаҭала апроект азы ҿыцны ишыҩхо. Апроект иалахәу адуетқәа зегьы афинал аҟынӡа инеиуеит. Дара хәымз ирылагӡаны ироуло ахәшьарақәа ирыбзоураны ауп ишеилкаахо аиааира зго адуетқәагьы. Апроект аӡбаҩцәас иҟалоит фҩык, урҭ рахьтә хҩык ихадаратәу роуп. Аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбльқәа Кавкази Шьараҭыни, жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль рсахьаркыратә напхгаҩцәа Арвелод Ҭарба, Руслан Бебиа, Валери Ҭаниа. Егьырҭ хҩык аӡбаҩцәа есхәылԥазы рҽырыԥсахлоит, ааԥхьара рырҭалоит акәашара иамадоу ауаа. Апроект аиашазы ишыҟало сыздырӡомызт. Раԥхьаӡа акәны сара дысзасит Амиран Ҟаитан, уи исыцкәашо аҷкәын иоуп. Иареи сареи Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә ҟазаратә институт аҿы ҳаицҭан. Абас ааԥхьара сырҭеит, бсыцкәашар сҭахын, бсывагылозар ҳәа ансаиҳәа, мап ицәысымкит, избан акәзар, ԥшьышықәса убрахь аҵара ҳаицҭан, нас Амиран шиакәу дырны, ииҳәо шыҟаиҵо дырны, сивагылеит, ус гәахәарыла иахьа абра салахәуп. Ҿыцны аԥсуаа идҳарбартә еиԥш абри аҩызагьы акәашара шыҟоу ҳәа, «Танец моздокских кабардинцев» ахьӡуп ҳара иахьа иаҳкәашараны иҟоу. Ари акәашаратәы иџьашьахәы иаратәы аформа амоуп. Уи изыҳәаны Аԥсны ари аҩыза аформа аԥшаара цәгьан са сзыҳәаны. Убрахь сахьҭаз даара ацхыраара сырҭеит, дара аформагьы сзаарышьҭит. Хаҭала са сзыҳәан ари апроект иҿыцу мҩоуп, избан акәзар иара Аԥсныгьы раԥхьаӡатәи проектуп, нас са сзыҳәангьы убыс раԥхьатәи апроектуп Аԥсны сахьалахәу. Ҳара ҳдует иахьӡуп «Амазара». Ус ахьӡ аҳҭеит, избан акәзар ҳкультура, ҳатрадициақәа, ҳакәашарақәа зегьы, убри зегьы иаҿнырԥшуеит, убри азыҳәан «Амазара» ҳәа иахьӡаҳҵарц иҳаӡбеит. Хаҭала сара схәыҷы аахыс скәашоит. Скәашон Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбль, Кандид Ҭарба ихьӡ зқәу ансамбль «Кавказ». Бжьышықәса скәашон, аха уажәтәи аамҭазы ансамбль салахәӡам. Ари апроект сара сзыҳәан ҿыц схы ԥысшәарц исҭахуп, избан акәзар ари аҩыза апроект ҳара ҳҿы Аԥсны иҟаӡамызт, убри азыҳәан сақәшаҳаҭхеит аҽалархәра. Акәашаратә проект иалахәу адуетқәа еицлаблоит ҩыџьа азыҟаҵаҩцәа ргәыԥқәа рҿы. Урҭ Шьараҭыни Кавкази рартистцәа роуп: Денис Инаԥшьбеи Аслан Багаԥшьи. Имҩаԥысыз актәи аконцерт аҿы дара иалархуан иаҳа ргәы иақәшәаз адуетқәа, убри алагьы еихшахеит еиҟараны. Иҳәатәуп Дениси Аслани акәашаҩцәа рыхә шыршьало абас: актәи иахәаԥшуеит рҟазара, аҩбатәи артистизм иазхьаԥшуеит. Ари аҩыза апроект аҿы иаразнак ақәшаҳаҭра даараӡа ауаҩы иагьа аҟазара далахәзаргьы, далазаргьы, хәыҷык иацәыцәгьоуп, уи иазхәыцтәуп. Раԥхьаӡа исыдызгалаз апроект уи арежиссиор еиҳаб иоуп, Ҭемыр Кәыкәсқьыр. Нас данааи, игәы иҭоу, ихы иҭоу аниҳәо апроект, иаҭаххо шаҭаххо анеилыскаа, ну, мышқәак сиҳәеит даасзыԥшыртә, избан акәзар, ари даараӡа са сзыҳәан ҿыц аартрак исзаҩызоуп. Ари апроект аҟынтәи са сзыԥшу уи хәыҷык апопулиаризациа шьҭаҳхуеит ҳәа. Избан акәзар, уи иабаргәи, иҳабаргәи, аԥсуа икәашашьа, ишәаҳәашьа, уи есымшагьы пату ақәын зехьынџьара. Аха иахьа нас аамҭа хәыҷык ԥхьаҟа ицоит, аамҭа шцо еиԥш, еиуеиԥшым жәларқәа, Нхыҵ Кавказ аума, ҽаџьароума, зегьы-зегь шьшьыҳәа-шьшьыҳәа ԥхьаҟа ицоит, ҳаргьы ҳаҿуп, хымԥада, аха нас абри ашоу аҩныҵҟа ҳаргьы хәыҷык ак лацаҳҵақәарц ҳҭахуп. Ауаа ҳаилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳҭаху дҳарбоит, иаҟаҳҵаша ҳгәы иҭоу, иаҟаҳҵашагьы шәа ижәбап нас. Ҳтәылаҿы аиԥш зеиԥшу апроект раԥхьатәиуп уҳәар алшоит, иаԥшьызгазгьы апроект авторс иамоуи арежиссиорк иаҳасабала еицырдыруа Ҭемыр Кәакәасқьыр иоуп. Иара ихаҭа ианиаамҭаз акәашара цәгьала дазҿлымҳан, убри азы ивагылаз иҩызцәеи иареи ирыбзоураны иалыршахеит акыр шықәса иҭаҵәахыз ашәындыҟәра аартра. Прежде всего, жду от проекта популярности, потому что благодаря этому проекту, возможно, мы сможем обратить взор молодого поколения. У нас лучшие дуэты, и есть с кого брать пример. Причем хочется, чтобы эти дуэты были известны всей стране, не только узкому кругу людей, которые занимаются танцами или каким-то видом другого искусства, но хочется, чтобы простые люди знали о том, что есть вот такие звезды, есть у нас замечательные, красивые танцоры, к которым должны тянуться. И к этому искусству я хочу привлечь внимание молодежи. Аиааира згараны иҟоу адуеҭ ҳаамҭаз 400 000 мааҭ аԥара рырҭоит ҳәа азгәаҭан аԥхьа. Аха аҽазыҟаҵарақәа руак аан ааԥхьара змаз ашәаҳәаҩ Александр Шьоуа иҭахеит иара ихьӡала даҽа 50 000 мааҭ ациҵарц. Убри алагьы аиааира зго адуеҭ иарҭоит 400 050 мааҭ, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахо 200 000, ахԥатәи аҭыԥ згаз 100 000 мааҭ. Нала Чхьандириаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 92 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз афымцамч аусзуҩ ҳәа аҳаҭыр хьӡы зыхҵаз Нури Виктор-иԥа Агрба. Ауаа реиҳараҩык реира аԥхьатәи ашықәсқәа рзы рызҳашьа еиԥшызар ҟалоит, аха рыԥсҭазаашьа, иара убас ари адгьыл аҟны рышьҭа ааныжьра зегьыҵәҟьа ирылшом. Досу имоуп ихатә ҟазшьа, иааигәа иҟоу рахь знеишьак, убри аан шаҟа ихадоузеи, угәаԥхарра маҷк иадамхаргьы егьырҭ рыцеиҩшара. Реиҳа здыруеит, исылшоит ҳәа акәымкәа, аамысҭашәала ахымҩаԥгашьа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз афымцамч аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵаз Нури Виктор-иԥа Агрба, ауаа рнаалашьа иақәшәоз, ззанааҭ иазҟазаз, аҭаацәара бзиа иалҵыз, зхатә хәышҭаара ԥшӡа аԥызҵаз иакәын. Ашкол аҿы дырааӡоит ҳәа драҳҭон. Иҟоуп убри учительцәа, ну, аҵара ҳзырҵо, ҳхәыҷқәа ирзырҵо, даара иҭабуп ҳәа роуҳәартә ауп ишыҟоу. Убриаҟара аџьабаа рбоит. Аха иҵегь еиӷьны аԥсуара аҟазара бзиа избоит сара. Иҵегь еиӷьны зысҳәо убри ауп. Ихәыҷы аурыс школ ахь дмышьҭыкәан, аԥсуа школ аҿы днаганы, аԥсуа школ иахьи? Ахыб амами? Зыуаҩреи зыламыси ҳаракыз, аҩыза ауаҭах згәы рзыбылуаз, ԥсыуарала еибаркыз, абас рхаҿы даанхеит Нури Виктор-иԥа ибзиаӡаны дыздыруаз ргәалашәараҿы. Иара дышхәыҷӡаз иани иаби ԥсит, Кәыԥ ақыҭан. Кәасқьа ҳара ҳгәылара дааганы иандуи иабдуи драаӡеит. Иабду Кәамӷьац Кәыкәсаниа, ианду Мариа Ҷыҭанааԥҳа. Абри дара рыкәа дҭаршәны драаӡеит, иара уажәшьҭа ихы дахәо, уажәшьҭа дарԥысны ишьапы данықәгыла, Тҟәарчалҟа аусура дцеит. Иара данхәыҷызгьы џьабаа збоз, зхы иахәоз уаҩын. Ус дааӡан. Цәгьала ауаҩы ҟәымшәышәын, ауаҩы иахьихьуаз идыруан, ауаҩы ицхраара идыруан, ауаҭәынхара ныҟәигон цәгьала, иазырҳаны, аӡәы џьара чарак аҿы дихцәажәома, ма ԥсрак аҿы аӡәы дихцәажәома, убрыс ажәақәа иҳәон, иаагылаз зегьынтәарак даара иаархәыцыртә еиԥш, абас аԥсуа бызшәа, абас иссирны еихышәшәо абас аԥсуа бызшәа идыруан. 45 шықәса инарзынаԥшуа Нури Виктор-иԥа аус иуан ГРЭС Тҟәарчал. Усҟантәи аамҭазы ГРЭС аусура даараӡа аҭакԥхықәра ду ацын. Ари ахырхарҭаҿы Нури Виктор-иԥа иџьабаа даара ирацәан. Акыр шықәсазтәи иусуреи ипрофессионалтә ҩаӡара ҳараки рзы Нури Агрба Аԥсны зҽаԥсазтәыз афымцамч аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны. Топливно-котлотурбинный цех аҿы аусура далагеит. Котлотурбинный цех иаанаго убриоуп. Атурбина зыргьежьуа, нас агенератор ыргьежьны афымца ҟазҵо. Усҟан иаамҭа азыҳәан ГРЭС арацәала акәын аус шауаз. Абри арацәа аус зларуаз, Тҟәарчал ашахтқәа иҵганы иааганы афабрикаҿы, арбеиара афабрикаҿы убраҵәҟьа еилыхны, акы Русҭавҟа ицон, аметаллургический комбинат ахь. Егьи промежуточный продукт ҳәа изышьҭаз агәҭа иҟаз, уи ГРЭС ахь ицаны, ГРЭС аус ауан абри арацәала. Нас ианизҳа, дыспециалист бзиахеит. Котлотурбинный цех аҿы иара мастерс аус иуан. Иара аначальник ихаҭыԥуаҩс аус иуан. Иара даараӡа днаган. Аҳәынҭқарра аганахьалагьы, ҳәарас иаҭахузеи, иара цәгьала пату иқәын. Уимоу, иубаҩыз аорден иоуит. Ус аорден Аԥсынра измоу сара шамахамзар аӡәгьы дсыздырӡом. Орден Октиабрской револиуции абри ирҭеит. Уи адагьы иара аминистр инапала изааишьҭит заслуженный энергетик СССР ҳәа. Уи даара зыкапан ду аусуп. Уи адагьы нас ҳара ҳаибашьра анынҵәаз ахьӡ-аԥша, ну, даараӡа џьабаа зуаз уаҩуп иара. Ҳауаажәлар ирымоу амазарақәа зегьы иреиҳауп рдоуҳатә культура. Жәытәнатә аахыс иаарго рҵасқәа, рқьабзқәа, аԥсуара шьаҭас иамоу зегьы. Уи дара рзы ҟәыӷаран, ԥсҭазааран иршьон. Нури Виктор-иԥа Агрба даныхәыҷыз инаркны, абарҭ аԥҟаррақәа ракәын дзықәныҟәоз. Урҭ иԥсҭазааратә принцип хадақәа ируакын. Нур Виктор-иԥа аус ахьиуаз аиҳабы Бидзина Габуниа ҳәа директорс дыҟан, дақырҭуан, иара Кахеҭиантәын. Абри Тҟәарчал, аиеи. Абри иаб дыԥсын, Аԥснахьы ҳцеит Кахеҭиа, ҳавтобусқәа ҳрықәтәаны ҳцеит. Аԥсыжра ашьҭахь, дара усоуп рыҟазшьа шыҟоу, ацә шьны акәац ааган иҳамҵарцеит. Ҳацәыԥхашьеит ҳара аԥсуаа, аԥсыжра шьны акәац ҳзыфаӡом. Ну, нас иара аԥа ифоит, нас ҳаргьы ишԥаҳамфогьы ҳҳәан, Нур, мамоу, иҳәеит, сара саԥсуоуп, иҳәеит. Уи дара рҵас ала иныҟәо. Сара аԥсуаа рыҟазшьа ишсымоу ала, иҳәеит, сара акәац салакьысӡом, иҳәан, ҽаӡәк имфеит акәац. Убри иаанаго убриоуп, иара даараӡа аԥсуара ныҟәигон аԥсҭазаараҿы. Аԥсуа культура цәгьала пату ақәиҵон. Нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны иуадаҩуп Нури Виктор-иԥа Агрба илагалақәа ртәы аҳәара. Ирацәоуп иџьабаа, иааԥсара. Нури Агрба хҩык ахшара драбуп. Иара иааԥсара баша имыӡӡеит. Аҭаацәараҿы иаԥиҵаз атрадициақәа ирыцырҵоит ихшази имаҭацәеи. Ԥхьаҟа ицаат Аԥсынтәыла, ишәҭаҭаат, икакаҷаат, ааԥын, атамеи шышәҭуа еиԥш, ибыбышӡа ишәҭны, ибыбышӡа ишәҭаат ҳхәыҷқәа. Убысҟаноуп ҳара ҳанаԥсаха. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар рыкәашара ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Ашара» Чечентәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ажанр рацәатә еицлабра «Единство и дружба народов» аҟны актәи аҭыԥ агеит. Аԥхьахә зманы зыԥсадгьыл ахь игьежьыз дрыҿцәажәеит Амра Зарандиаԥҳа. Акәашаҩцәа қәыԥшцәеи рнапхгаҩи ргәалаҟазаара ссируп, Чечентәыла алҵшәа бзиақәа аарԥшны Гәдоуҭаҟа игьежьит. Гәырӷьароуп, кәашароуп. Ансамбль ҩынтәуп Чечентәыла иқәгылоуижьҭеи уажәы аиҵбыратә гәыԥ иалоу хәышықәса инаркны 12 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ахәыҷқәа роуп аицлабра иалахәыз. Урҭ рыбжьара иҟоуп изныкымкәа аҳәаанырцә иқәгылахьоугьы, иҟоуп раԥхьаӡа акәны атәыла анҭыҵтәи асценахь ицәырҵызгьы. Ахәыҷқәа ирҳәоит жәларбжьаратәи аицлабра аҽалархәра дара рзы аинтерес шацыз. Актәиқәа аҭыԥқәа иаҳгеит, даараӡа иаҳгәаԥхеит, ирацәаны ауаа иҟан, ибзианы ҳақәгылоит. Бара уажәаԥхьа бцахьазма, аҳәаанырцә бықәгылахьоума? Сара сықәгылахьан Москва, Нальчик, уажәы Грозный, Армавир, ирацәаны, ирацәаны. Ари ақәгылара егьырҭ изларылыбкаауа акыр ыҟоума? Уа даараӡа иаҳгәаԥхеит, иаҳԥылеит даараӡа ибзианы, даара иԥшӡан. Уа иаҳбеит ирацәаны, аекскурсиаҿы ҳаҟан, иаҳзеиҭарҳәеит ақалақь иҟоу рызегьы. Иаҳгәаԥхеит. Сара акәашара салоуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Иугәаԥхома? Сара акәашара даара исгәаԥхоит. Иарбан кәашарақәа иудыруа, иқәуԥхьаӡарауеи? Аублаа рыкәашара, адыга рыкәашара, аԥсуаа рыкәашара. Иаҳа еиӷьушьои, иаҳа иузыманшәалои, иуқәҿиои? Аԥсуаа рыкәашара. Арҵаҩы дҳацхраауеит, убри азыҳәан ауп бзиа дызаҳбо. Ари анахысгьы Аԥсназы ҳақәгылар ҳҭахуп. Сара сынхоит Гәдоуҭа ақалақь. Акәашара санааи хышықәса схыҵуеит. Уи шаҟа ухыҵуеи? Быжьба. Сара исхыҵуеит быжьба. Ашкол ахь уныҟәома? Ааи. Акәашаразы аамҭа шԥоуԥшаауеи? Уцәыуадаҩӡами ашколгьы, акәашарагь зегьы аилагӡара? Зегьы срыхьӡоит. Аферым уара. Шәықәгылара шԥамҩаԥыси Грозный? Даара исгәаԥхеит. Ахӡыргара иашьҭам, акамера ахь ацәажәара аасҭа акәашара еиҳа иззымариоу ахәыҷқәа ҳҭыхратә гәыԥ азы иагьыкәашеит. Ансамбль «Ашара» 15 шықәса ҵуеит иаԥҵоуижьҭеи, иара аиҳабыратәи аиҵбыратәи агәыԥқәа рыла ишьақәгылоуп. Грозный асценаҿы рыкәашаратә ҟазара аадырԥшит 45-ҩык ансамбль алахәылацәа. Хә-кәашарак ҳгеит, убра идҳарбеит аублаа рыкәашара, адыгаа рыкәашара, аԥсуа кәашара, аӡӷабцәа рыкәашара, нас венесуэльский танец ҳәа иҟоу убригьы. Актәи аҭыԥ ахьааныркылаз аԥсуа кәашара аҟноуп. Бзианы икәашеит, ртехникагьы, рлиниақәагьы, нас ииашаны зегь ҟарҵеит ишақәнаго еиԥш. Иаҳа ҷыдала сара иалыскаауа аԥсуа кәашароуп, насгьы иазыҟасҵо аԥсуа кәашара аҟны уи ажәытәан акәашарақәа иаҳа сара срызҿлымҳауп, бзиа избоит. Уажәтәи нас акәашарақәагьы ыҟоуп, аха сара абри аԥсуа кәашара иаҳа сҽазыҟасҵоит, ахәыҷқәагьы азыҟасҵоит. Ааԥхьара ҳазҭаз ракәымкәа, иара убра иҟаз егьырҭ амилаҭқәа иқәгылақәоз иааины иҳазҵаауан: шәабатәиу, шәабантәи? Ахәаԥшыҩцәа, иара ақалақь ахаҭагьы ибзианы ҳрыдыркылеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп адгылара ҳазҭаз зегьы хаҭа-хаҭала иҭабуп, избанзар арҭ ахәыҷқәа ргара-раагара ус имариаӡам. Аҭаҳцәагьы иҳацхрааит, Гәдоуҭатәи ахада дҳацхрааит, ҳапремиер дҳацхрааит, автобусқәа ҳаиҭеит ҩба, ацхыраара бзианы иҳарҭеит, насгьы Риҵатәи апарк Гәдоуҭатәи убригьы ацхыраара ҳаиҭеит. Абҵарамзазы ансамбль ааԥхьара рымоуп Санкт-Петербургҟа, арҿиаратә коллектив аринахысгьы ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳаилыркаауеит ҳколлега Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амшқәа ҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Пицунда ҽынла 18, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 13 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 16 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 16 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 15 градус рҟынӡа, амш шәшьуеит, ақәа леиуеит. Тҟәарчал ҽынла 17, уахынла 13 градус рҟынӡа, ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 17 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 17 градус рҟынӡа, аԥшаласра маншәалоуп араҟа 3-5 метр рҟынӡа. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 17 градус рҟынӡа. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 19, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Аԥшаласра маншәалоуп 3-5 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 1 метр рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Абзиараз.